Hello, welcome back to my channel, LK Naga. Moi aji kobole mon thaka etu ase hoile toh, Naga manu toh India bi nahoi. Naga manu toh etu Burma manu bi nahoi. Etu laga moi olop share kuribole mon hoi kena ahi ase. Moikhan etia sai kena aha time te, etu Bengal Eastern Frontier Regulation 1873, tate he Naga manu aru eastern part of India, etu khan ke etu ekta excluded area, aru etu khan toh etia ekta alag ase. Taikhan laga culture, indigenous tribesmen, etu khan ke protect kuri laga ekta act, ekta regulation etu banai dia laga ekta ase. Moikhan etia saishe hoile, moikhan totally India etu nahoi. Kila mane British khan he etu koi kena ja laga ekta ase. Etu nimite etia tak bi moikhan etu ILP, Inner Line Permit, etu cholabo pari ase. ILP tu kile cholai ase? Moikhan etu totally India nahua laga ekta ase. Moikhan etu foreign countries te jabo koile moikhan visa lage. Manu laga jaga, manu laga country te jabo koile visa lage. Etu nishina dusra khan etu Nagaland te ahibo koile taikhan bi ekta document lage. That means we are not totally India. Tate janibo paribo. Hoile bi etia Nagaland te Naga manu laga leaders khan saishe hoile, taikhan ki hoi kena ase, bujibole napare laga. Manu khan apuni khan alag ase koile bi moikhan eku bujibole napare laga. Moikhan namanile bi taikhan he alag ase hoi kena koi kena ase. Hoile bi moikhan etu cholabo napari kena kote jai ase? Naga manu khan ekbar etu thik bhabi sabi. Moikhan laga rights tu moikhan nijor koa nai. Hoile bi British khan India manu khan he koi kena ja laga moikhan etu bi hunibo parishe. Aru ketia etu Jawaharlal Nehru tai jail te thakishe, etu time te bi etu eastern part tribals men, tribals khan etu India laga under te nahoi, etu bi koi kena ja laga moikhan etu bi hunishe. Etu manu he koi kena ja laga, etu bi moikhan fight kuribo najani kena etia tak bi India laga under te thakibo, ekta shared sovereignty loi kena thakibo, ekta development economic package loi kena India laga under te thakibo hoi kena fight kuri laga, ekdum dimag ulta hoi kena thaka laga, manu khan sai kena hanshi kena thakibo pare laga ekta thaki ase. Etu para Naga leaders khan ekbar thik sabi na, moikhan freedom pabole mon nai naki? Moikhan bi ekta khushi laga manu nishina thakibole mon nai naki? Moikhan ki kuribole mon ase, etu kuribole mon nai naki? Ekbar thik bhabi sabi na, completely moikhan etu independence hobo lagi ase. Moikhan ki kuribole mon ase, ki banabole mon ase, ki kobole mon ase, moikhan etu khushi kuribo pare laga, etu kuribo lagi ase. Kile mane etu tu manu he apuni khan freedom hobo lage, etu koi kena thaka nishina ase. Hoile bi nijor tate buhibo hoi kena ja laga. Hoile bi Isor tu moikhan ke loi kena thaka para etia tak bi tate jabo, India laga under te thakibo hoi kena fight kurile bi napari na thaka laga etia bi thaki ase. Naga manu ekbar thik bhabi sabi. Nijor he nijor laga rasta bon kure laga. Kunba manu toh Indian laga under te thakibo hoi kena fight kuri ase. Kunba manu toh moikhan free hobo lage, moikhan toh sovereignty, independence nation hobo hoi kena fight kuri ase. Hoile bi etia laga situation saishe hoile, kun manu Indian laga under te thakibo, etu khan he bishi hoi nishina moikhan khobor bi huni ase. Hoile bi Isor toh moikhan ke loi kena thaki ase. Ji hoile bi edin moikhan etu kon manu ami khan freedom hobo lage. Etu khan mindset thaka khan ji hoile bi jitibo. Ji hoile bi Isor tu moikhan ke nacharibo. Moikhan ke loi kena last tak thakibo hoi kena moi etu biswas kuri ase. Kile mane Israel manu bishi bar harai jaise. Dusra jaga alag alag te birai kene thaki jaise. Hoile bi Isor tu takhan ke mati kene ekta kuri loi kene aru takhan laga jaga te ani dia nishina. Naga manu ke bi ek din nahole ek din etu moikhan laga destination tu ponchai dibo hoi kene moi etu biswas kuri ase. Aru etia Naga manu etu ja kali laga ekta DNSU takhan press conference loi kene thaka laga ebar tate sabi. Nijor Naga manu he takhan ke threaten kure laga. Takhan kitia etu non Nagas khan laga data etu collect kuribo. Aru Inner Line Permit etu khan takhan mon di kene suru kure time te takhan laga, takhan ke etu threaten calls aha laga moikhan etu hunibo parise. Naga manu laga dimag tu pagala hoise naki? Sob tu nahoi, hoile bi kunba laga leaders khan laga dimag etia tak bi nakhuli kene thaka para enaka laga kam tu ahi kene ase. Kon manu etu bhal kam kure, etu khan situation bishi face hoi jai. Alag alag unwanted situation, unwanted voice call, etu khan hoi jai. Hoile bi moikhan etu loi kena strong hoi kena aro bi age jabo lagi ase. Naga manu bhal kuri dibole. 1873 te etu Bengal Eastern Frontier Act, Frontier Regulation, tate bi moikhan ke protection di kena ase. Etu eastern part of India, etu khan tu excluded area. Etu khan ke protect kuribo lage. Etu khan tu ekta choto manu ase. Ekta etu khan ke protect kuribo. Hoikena etu bi ekta taikhan regulation kuri laga etu bi moikhan huni paise. Aru etu piche te bi Naga manu laga etu Article 371A, tate bi moikhan ke ekta power di kena ase. Nagaland te central government ahi kena khushi khushi kuribo napare laga. Aru bahar manu ahi kena Nagaland te mati kinibo napare laga. Naga manu ki decision lobo, etu he final decision ase. Enaka laga ekta di kena ase. That means, moikhan ki kotha kuri lobo, etu he final kuribo. Koa tu etu tu ekta dangor ekta moikhan ke power di kena ase. Moikhan laga customary law, apuni khan ki tate decide kurishe, apuni khan laga law tu ki ase, etu he loi kena jabi, etu he final ase, hoi kena Naga manu ke di kena ase. Hoile bi moikhan etu bi cholabole napari kena alag alag kotha alag alag bishi loi kena ja laga etu bi dikhi ase. Central government ahi kena Nagaland te taikhan khushi kuribo napare. Kile mane moikhan laga customary law, federal system of government ekta moikhan thaki ase. Moikhan tu nijor laga saman tu nijor laga ase, nijor laga mati tu nijor laga ase. Etu howa nimite he eku kuribo napare laga moikhan etu bi dikhibo parise. Ketia etu alag state te apuni khan ki dikhi ase? Government ki kuribo hoile taikhan laga properties khan by force para taikhan etu khotom kuri dia laga, bhanga kena ja laga, bia kuri dia laga moikhan etu dikhibo parise. Hoile bi Nagaland te etu kuribo napare. Kile mane ekta provision alag ekta di kena ase. Apuni khan laga decision, customary law, etu ki ase tate he jabi. Hoikena moikhan ke etu di kena ase. Moikhan etu khan sai kena aha time te Naga manu tu etia tak bi Indian laga union te totally hoa nai. Moikhan etu dikhibo parise. Hoile bi nijor manu he, nijor leaders khan he etu khan nakhitai kena etia laga luxurious life. Moi etia bhal para thakishe hoile, moi laga bacha bacha khan toh hoi jabo. Etu laga hisab te dimag te nathaki kena etu he cholai kena jai ase. Apuni murishe hoile, apuni jaishe hoile, apuni laga bacha bacha khan enakai jaishe hoile, kinaka hobole ase? Ekbar deeply, thoroughly bhabi sabi na. Moikhan sob jaga te dikhi ase. Etia Naga manu ekdum danger te thaka laga. Employment nai. Every year, moi age laga bi koise. Thousand, thousands etu kitab puri kena thaki ase. Aro job creation, post creation, post kura etu tu nai hi nai. Etu khan kote jabole ase? Kote philai dibo etu khan? Ebar thik bhabi sabi na. Nijor freedom ekta pai kena etu khan sob halibo pare laga moikhan etia kuribo lagi ase. Aru moikhan etu freedom pai kena etia immigrants, illegal immigrants khan moikhan etu khan logote kam kuribo lagia laga ekta ase. Nahole piche te takhan etu Dimapur, especially Dimapur area, etu cover hobo piche te moikhan eku kuribo naparibo. Kile mane etu toh ekta commercial hat ase Nagaland te. Etu khan sob takhan etia tat bi catch kuri kena ase, thuri kena thaki ase. Hoile bi piche te sabi, kinaka hobole ase, ekbar sabi na. Moikhan etu moikhan laga population overtake hobo piche te takhan ki kuribole mon ase, etu kuribo. Kile mane takhan laga mindset, takhan laga mon toh alag ase. We are Christian, we are peace loving people. Hoile bi takhan toh kinaka ase? Takhan laga kam toh kinaka ase? Moikhan etia tat bi jani ase. Bahar te Christian manu khan ke ekdum dukh di kena thaka, ekdum mari kena, morai di kena thaka. Aru law alag alag, regulation alag alag banai na thaka, alag state khan sabi na, enaka banai ase. Moikhan piche te bishi dukh pabole thakia laga etia para dikhi ase. Etia para Naga manu khan, public manu hobi, leaders khan hobi, moikhan etia khara kuri kena etu khan fight kuribo lagi ase koi kena moi etu koi kena jai thake. Aru etia laga situation saise koile, moi Naga manu ase, etu bi kobole sorom howa laga manu bishi ase. Apuni Naga by blood ase, apuni kobole sorom howa laga manu bi bishi ase. Kile mane apuni Naga laga ki mandate ase, etu follow nakuri kena jai ase. Aru etia Naga manu, Naga army ase hoina bishi manu etu consider kuri kena putani howa laga etu bi bishi dikhi ase. Hoile apuni Naga army ase hoile apuni kote thaki ase? Apuni laga footprint, apuni etu etia fight kuri laga, etia ja laga kote ase? Ebar thik bhabi sabi na. Naga manu laga demands toh hoile toh freedom ase, sovereignty ase. Aru apuni etu kote birai ase? Ebar nijor ke bhabi sabi na. Khali nam para moi national worker ase, moi Naga army ase, etu nakobi na. Etu nakole bishi bhal hobo. Poila forefathers khan laga footprint te, Naga manu laga principle te khara kuri na ja ase hoile, yes, you should be proud of Naga army. You should be proud of national workers, Naga national workers. Etu ase. Aru bi misha mishi te birai kena, bonduk loi kena birai kena, moi bi ekta Naga army ase, ekta freedom fighter ase, etu nakobi na. Misa misi te etu Naga army laga nam bodnam nakuribi na. Moi etu ekta janai di ase. Moi etia kotha koa laga kunba manu moi ke bia pabo pare. Hoile bi moi toh etia Naga army ase hoi kena bishi manu thake. Hoile bi moi etu khan ke Naga army ase hoina moi consider nakure. Kile mane takhan laga demand, takhan laga fight kuria toh etu alag hoi kena ase. Etu para moi kon manu etia bonduk dhuri kena alag alag jaga te birai kena jai ase. I'm not consider them as a Naga army. Etu bia napabi, moi etu direct etu koi di ase. Kon manu hosa para khara kuri kena ase? Kon manu forefathers khan laga footprint te birai ase? Moi ebar bi dikhibo para nai ajikali. Hoile bi kon manu enaka, judi enaka thakise hoile, moi etu khan ke respect kuribo. Moi etu khan ke Naga army ase kobo. Moi etu khan ke national worker ase kobo. Apuni khan Naga manu khan, apuni khan ki bhabi kena ase? Ebar thik bhabi sabi na. Etu thoroughly nabhabile moikhan etu bujibo napare laga ekta ase. Aru kon manu etu ekta corporal etu ase hoile toh etu constable laga hisab te ase. Tai hosa para khara kuri na thaki ase naki? Etu khan toh ekdum ekta honorable manu ekta hobo. Moi etu manu khan ke ekdum salute kore. Aru kon manu ekta general hobi, brigadier hobi, colonel hobi, ki ki thakibi. Moi etu khan moi laga age te toh moi eku respect nai. Moi etu khan ke toh eku etu honor dibo napare laga ekta ase. Kila mane taikhan hosa para khara kura nai. Moi etu khan ke share kuribo napare laga ekta ase. Hoilebi kon manu moi age te koi nishina ekta corporal, ekta pita eku nalagai na thaka manu hosa para khara kuri na thakise hoile toh moi etu khan ke salute kuribo lage, moi etu khan ke share kuribo lage. Moi laga mind te toh, moi laga mon te toh etu he bhabi kena jai thake. Moi age te koa nishina kunba manu etu huni kena bia pabo pare. Hoilebi etu ekbar deeply apuni khan bisari sabi na. Hosa para nabirai na kinaka taikhan ke etu ase kobo. Kinaka taikhan ke share kobo. Kinaka taikhan ke sab kobo. Ekbar thik bhabi sabi na. Naga manu khan etia mokos khulibo lagi ase. Etia para shuru kuribo lagi ase. Ekbar para magic kure nishina bhal hobo napare. Hoilebi time toh loi kena jabo. Hoilebi ekta shuru etia toh hobo lagi ja laga ekta ase hoi kena moi etu Naga manu logote share kuri ase. Last te moi koi kena jai thaka nishina, don't forget to speak your native language. Apuni nijor laga kotha etu kobole toh napahoribi hoi kena moi etu promote kuri kena jai thakibo. Thank you all. God bless Nagaland. Good night.